Ехрем хуҫа еткерне шыраса Чӑваш Ен тӑрӑх ҫӳретпӗр программа пуҫланнӑ. Шкул ачисем икӗ кун республикӑри паллӑ вырӑнсене хаклӑ тупра тупас тӗллевпе ҫула тухаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх наци музейӗнче усламҫӑсен паллӑ династине тишкерес тӗллевпе экскурси йӗркеленӗ. Шупашкар, Чӑваш Ен аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсене халалласа музей ӗҫченӗсем ачасем валли квест-вӑйӑ хатӗрленӗ. Шӑпӑрлансен тӗрлӗ ыйтӑва хуравламалла. Ҫак проектсене пурне те 2023 ҫулта иртекен Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалланӑ. Чӑваш патшалӑх наци музейӗнчен пуҫларӗҫ шкул ачисем хӑйсен анлӑ ҫул ҫӳревне. Ахальтен мар. Ҫак ҫурт 19-мӗш ӗмӗрти архитектура палӑкӗ шутланать. Ӑна никӗслекенӗ Ехрем хуҫа йӑхӗ пулнӑ. Шӑпах ҫав ҫын ятне пӗлмелле пулчӗ ҫамрӑксен. Сӑн ӳкерчӗксемпе усӑ курса революцичченхи тапхӑрта 1900-мӗш ҫулта хальхи Карл Маркс урамӗ ячӗ мӗнле пулнӑ? Ку тата ытти кӑткӑс ыйтӑва хуравласа кашни тупсӑмра пӗрер пӗлтерӗшлӗ саспаллине шута илмелле. Вӗсене пӗрле пухса Ехрем хуҫа каланӑ шухӑша пӗлме май пулчӗ. Эпир яланах ачасемпе ӗҫлетпӗр. Вӗсем валли унта экскурсисемсӗр пуҫне пирӗн тӗрлӗрен занятисем пур, мастер-классем пур. Ҫавӑнпа та пурне те хапӑл туса кӗтсе тӑратпӑр эпир. Юлия Романова тӑван тӑрӑхри паллӑ вырӑнсемпе паллашас тӗллевпе тӗрлӗ туризм программине яланах хутшӑнма тӑрӑшать. Нумаях пулмасть Улатӑрти музейра Канаш районӗнчи Мӑкӑр кӗперӗ ҫинче пулса курнӑ. Халӗ вара Наци музейӗнче тавра курӑмне анлӑлатма тӗллев лартнӑ. Шкул ачисем республикӑри тӗрлӗ кӗтесрен пухӑннӑ. Ҫак квест-вӑййа хутшӑнма чи пултаруллисене, вӗренӳре лайӑх ӗлкӗрсе пыракансене суйланӑ. Ку проект пире республики ҫинчен культурипе, историпе паллаштарчӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче тӑрӑшакансем ытларах чухне ачасемпе ӗҫленӗрен вӗсем валли яланах кӑсӑклӑ куравсем, уроксем, вӑйӑсем хатӗрлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Телейлӗ ачалӑх ҫулӗнче эпир ачасемпе тӗплӗнрех ӗҫлесшӗн тесен те тӗрӗс пулать пулин те вӗсемпе нумайрах вӗсем нумайрах хутшӑнма пултаракан тӗрлӗрен япаласем ирттереҫҫӗ. Сӑмахран, конкурссем, унтан литература вулавӗсем литература музейӗнче, сӑмахран. Тата пирӗн кӑҫалтан Сӑр тӑрӑхӗнчи ӗҫлекенсене халалласа тунӑ мемориал уҫрӑмӑр вӗт-ха эпир. Унта та маршрутсем хатӗрлесе вӗсене те ҫавӑнта вӑхӑт-вӑхӑт илсе кайса кӑтартасшӑн. Унтан шкул ачисене Прокопий Ефремов ячӗллӗ бульварпа уттарса Ехрем хуҫа ҫуртне илсе кӗчӗҫ. Республикӑри усламҫӑсен паллӑ йӑхӗ чӑваш халӑхне хӑварнӑ халала шкул ачисем шыраса тупрӗҫ. Не дремли, не обижай, не плашай. Это была фраза семейная. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Регина Кубайкина, Юрий Марков.